Forsætisráðherra staðfesti á Alþingi í dag að breytingar á ríkisstjórn stæðu fyrir dyrum en sagði að þær ætti ekki að koma neinum á óvart. Stjórnarandstæðingar saka ráðherrann aðför að sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra. Jóhanna Sigurðardóttir forsætisráðherra sat fyrir svörum í fyrirspurnatíma á Alþingi í dag. Þingmönnum stjórnarandstöðunnar var ástandið á stjórnarheimilinu hugleikið, en þeir gagnrýndu hana mjög fyrir ummæli hennar helgina vinnubrögð Jóns Bjarnasonar, sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra. Þessa dagana fjárlagafrumvarp ríkisstjórnarinnar til meðferðar á Alþingi og ljóst að stjórnarmeirihlutinn afar naumur. Með atlögu sinni reyna stjórnarandstæðingar að rugga bátnum nóg til að stjórnin tapi meirihluta sínum. Og í raun og veru má kalla þetta aðför hæstvirts forsætisráðherra að starfandi ráðherra í eigin ríkisstjórn. Stjórnarandstæðingar vildu vita hvort forsætisráðherra treysti Jóni Bjarnasyni fyrir þeim málaflokki sem honum var falin í ríkisstjórn. Forsætisráðherra sagði það mál Vinstri grænna en að endurskoðun fiskveiðistjórnarkerfisins hafi einfaldlega gengið alltof hægt. Það að fiskveiðistjórnarmálin er stærsta mál þessara ríkisstjórnar og það mikilvægt að sé samvinna og samráð milli flokkana vinnulag og meðferði í því máli. Jóhanna staðfesti í þessum fyrirspurnatíma í fyrsta sinn að framundan eru breytingar á ríkisstjórn. Það var gerða breytingar á ríkisstjórn í september 2010. Þá var það boðað á síðari hluta kjörtímabilsins yrði aftur gerðar breytingar á verkefnum hugsanlega milli flokkana eða á ráðuneytunum og það fyrst og fremst það sem að uppi núna, það að það verði gengið frá því að það verði núna síðari hluta kjörtímabilsins gerðar breytingar á ráðherra skipan flokkana.